Nyang ka puwoe keu Indonesia. Meunyoe memang jih cinta Indonesia, teubiet Aceh. Peulom nyoe nyang ka jeuet-ka jeuet waroe tu ilantak, lheueh ilantak, ilantik, ilantak lom kheun. Lheueh dilantik, ipeuduek Quran tu lé, ihina Quran, ipeumulia Pancasila. Quran nyan keu alat lagèe kafé kheun assalamualaikum keu geutanyoe nah. Ha, assalamualaikum teungku. Padahai jih kafé, teutap ikheun assalamualaikum, hai peue masalah deungon bahasa Arab kan. Ha, jadi oke, waalaikumsalam, ka duek ka piôh. Jadi uroe nyoe bèk na keusan aneuk muda di Aceh nyoe peureulèe kaderisasi dan tentang ketika ka lheueh 2x2 bunoe kaderisasi nyan mencerminkan saboh bangsa nyang ka na pendidikan lagèe persis sipa-i peurunoe Pancasila bak ureueng geutanyoe uroe nyoe. Dari mulai SD sampai universitas. Nyan kan pengkaderisasian. Lheueh teubiet universiti S1, S2 sampai doktor jih, jeuet keu pegawai negeri, jeuet keu bupati, jeuet keu DPR. Nyan kan 79 thôn berjalan. Pakon geutanyoe hanjeuet? Geutanyoe nanggroe nèk tu, cuma jih lambang bendera ata Belanda, ipriek biru, tinggai merah putih. Tentara saja jih. Laén peue na awaknyan, hana sapeue na. Ipuwoe budé-budé keudéh, tanyoe dia tapeugöt ata droe nyang göt, tapeugöt pabrik lom singoh. Meunyoe ka teudong Aceh. Peue nyang galak teuh tabu. Ketika nanggroe geutanyoe ka teudong, peue nyang galak teuh jeuet? Karena na legalitas geutanyoe. Uroe nyoe kon han jeuet, jeuet. Teutama jak ganggu lé jih. Keempat. Jadi di dalam pengkaderisasian nyan na ileumèe aksi. Aksi nyan hanjeuet tapeugah, meunyoe hanjeuet tasusun konsolidasi geutanyoe. Ketika ka na keukuatan geutanyoe, baru jeuet tapeugah aksi. Aksi nyan berbagai aksi, tapi hana kekerasan geutanyoe. Penyadaran tingkat lagèe teungku-teungku dua droe bunoe, bèk taseubut lé sabab hana lagèe inoe. Ka? Bèk jeuet keu fitnah pih tanyoe. Tapeugah beugöt-göt, hai teungku, walaupun droeneuh peugawée sipa-i, nyoe meunoe-meunoe ata geutanyoe, meunyoe droeneuh nyoe-nyoe, meunan cit teungku-teungku Pancasila. Padum ijok péng droeneuh teungku? Oh, lôn tiep buleuen ijok péng similiar, 4 buleuen 10 miliar. Sabab nyang galak keu péng. Tajok péng. Peue masalah tanyoe kan bacut-bacut. Cuma inoe keuleumahan geutanyoe. Sistem Indonesia nyan dipeumaté ekonomi keukuatan Islam nyang lôn peugah sabe Baitul Mal. Baitul Mal di seluruh Aceh ka hana jalan. Nampeue maksud Baitul Mal? Pergerakan kekuatan Islam dalam saboh manajemen untuk mengeluarkan infak dan sedekah untuk memperkuat ekonomi Islam nyan hana jalan di Aceh, ipeumaté. Sedangkan teungku-teungku Pancasila nyan hana geupike keunan nyang geupeukong dayah nyang ka jeuet keu bisnis di dayah. Ka hana lôn kheun sidroe ureueng nyoe oknum, kon mandum. Sabai nyan di bank ka na dayah geuh, mandum ka leungkap inan. Ka na geupeubloe kama keu aneuk murid, peukheun keu santri, geucok péng. Nyoe pokok jih ka manajemen dayah lah uroe nyoe, ka jeuet keu bisnis, wajar lah uroe nyan dibantu lé sipa-i lom melalui badan dayah. Man padahai lagèe cerita merdeka lom, tapi nyoe urusan uroe nyan. Oke, lheueh keudua bunoe geukheun pengorbanan di dalam perjuangan, nyang keu lhèe, tanggung jaweueb perjuangan. Nyan tugaih aneuk muda uroe nyoe. Ketika aneuk muda nyan ka terbentuk, ka berwatak, rasa tanggung perjuangan jih peue? Contoh maksud jih, karena ileumèe. Maksud pertandingan antar kampung, tarkam bola maksud, pertandingan antar bola kampung. Hana lé pertandingan sepak bola Koramil, pertandingan sepak bola Piala Bupati hana. Geutanyoe Piala Teungku Abdullah Syafi'i, Teungku Ishak Daud, Piala Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi mencerminkan bahwa bacut-bacut hana lé KNPI, KNPA lôn peugah. Hana lé HMI, HMA. Hana lé Damri, Damra. Pakon jeuet tarubah? Pemerintah Aceh, DPR Aceh, masa KNPI? Kon payah taboh KNPA aju pakon jeuet. Oleh watèe tarubah. Tapeugah bak aneuk muda, mamandum di dayah uroe nyoe, mamandum di meunasah beujeuet keu dayah bila peureulèe. Tabentuk keukuatan geutanyoe. Jadi Teungku Keuchik tapeuingat geuh, bèk lé nyoe na mè-mè jakeuet fitrah keudéh u kantô camat. U kantô camat payah mè keunoe. Camat pih ureueng geutanyoe, jak keunoe. Saban-saban inoe. Droeneuh hana payah neujak keureuja Teungku Imum, neuseumeubeuet inoe, neupeubeuet aneuk miet, hana cok péng, pre mamandum. Hak fisabilillah, hak aneuk yatim, hak fakir miskin, hak kaum duafa, hak nyoe hak jih nyang lapan boh seuneh nyan tabagi sinoe. Tabentuk sistem kepemudaan bahwa pemuda bangsa Aceh ujong-ujong tin melahirkan Kongres Pemuda Aceh. Soe keuh jak lawan, peue na tapeugah prang tanyoe. Soe keuh jak tham. Man masalah jih ileumèe ureueng geutanyoe uroe nyoe dipeugeusé deungon ileumèe sipa-i. Nyang cukup seudih di Aceh teujadi, tapi di Palestin hana. Di Palestin dilawan lé awak Hamas, dilawan lé awak Fatah. Hai tamong ileumèe, walaupun dijajah nanggroe jih lé awak Israel. Dilawan lé awak Hamas, dilawan oleh Fatah konservatif. Awak Fatah. Ada bih na meujampu ngon pemerintah lah awaknyan. Nya awaknyan saboh, dua boh grup tapi satu tujuan untuk kemerdekaan Palestin. Pakon timoh jiwa fisabilillah trok bak aneuk miet icok aneuk batèe iteu'um teuntara Israel. Na uroe nyoe aneuk miet santri iteu'um teuntara sipa-i. Meunyoe na, ilôn gampông ku i Trienggadeng, kutelepon cupo lôn mantong udép geubacut treuk nyan sidroe. Cok rumoh-rumoh brôk lôn laju. Sabab ilôn hana geu rumoh ku sabab. Kon ureueng kaya. Kubi hadiah, soe nyang teu'um awak santri peugah pernah iteu'um teuntara sipa-i. Cok rumoh lôn hadiah jih. Mampu lom. Sabab ilôn hana péng meuseujih. Han jeuet kukirém lom tiba-tiba, cok rumoh lôn, kutelepon cupo lôn. Meunyoe na santri uroe nyoe dari dayah iteu'um teuntara sipa-i lagèe awak aneuk miet muda ubit-ubit nyang na cut-cut di Palestin iteu'um teuntara Yahudi, na lôn kalon, na lôn jak ilôn sabe keudeh. Tapi kalon na lôn kalon awak geutanyoe iteubiet dayah icok aneuk batèe iteu'um sipa-i. Peue teuma geupeurunoe dayah inan dan peue teuma geupeurunoe pat di lé awak Hamas. Dicetak jih mujahidin-mujahidin fisabilillah aneuk-aneuk muda nyang bela kepentingan Islam bunoe. I Aceh na? Na ka hana, tetapi pakon ka hana lé lawan Jakarta nyan? Hana lé lawan sistem nyan. Pakon? Bèk tanyong bak lôn. Lôn urusan peugah. Sabab lôn ka urusan peurintah keu ureueng droeneuh. Droeneuh ka aneuk buah lôn, lôn kon peumimpin droeneuh. Geutanyoe sabab nyoe kan masalah umum nyoe. Oh, peukara lôn na laén, urusan geutanyoe kan hana tapeugah nyoe bak Komal nyoe. Maka uroe nyoe peue teuma tugaih aneuk muda nyan? Seumangat fisabilillah, seumangat jihad, seumangat nyoe mandum beuna. Demi peue? Demi bansa droe, demi agama droe teuh. Kan tapeuteupat agama gob. Karena nanggroe geutanyoe ka cukup anco seulama 79 thon. Peunteng that nyang geukheun lhèe boh bunoe. Phôn nyang geukheun prinsip perjuangan, akidah perjuangan. Nyang keudua, peue teuma pengorbanan nyang di dalam jih na kaderisasi, konsolidasi aksi dan pendidikan kepentingan Aceh. Nyang keulhèe peue? Bukon tanggong jaweueb geutanyoe, tameutanggung jaweueb. Arti jih saban-saban taseumike. Saban-saban takab igoe tapeujok droe teuh bak Allah Taala, bèk tapeujok droe teuh bak Jawa sakét nyan, bak Jawa sungkup nyan. Iji jak keunan si atô èk. Ha, èk jih jeuet keu baja, ipula timon, ijok keu ureueng Aceh, ka tapeujok èk Jawa. Muphom maksud lôn peugah? Itôp èk Jawa. Nyang ka jeuet keu baja, iji pula timon. Idi igli, idi kana transmigrasi. Atau ipula u. Nyang ka jeuet keu boh u, ka jeuet keu timon, ipeubloe keu ureueng Aceh, ka geutapajoh èk Jawa meulalu woe timon jih. Meunan lé-lé, tetap semangat dan istiqamah. Kami uroe ni. Assalamualaikum, yang mulia banmandum. Waalaikumsalam. Lôn bunoe teulalu emosi lôn deungoe na rakan tanyoe bunoe diseurang narasumber. Singoh meunyoe na nyang lagèe-lagèe nyan, neupeutreun keudeh daripada jih. Keupada Yang Mulia Teungku Agam, lôn lakèe meu'ah beureukat that, karena beliau nyoe uroe nyoe adalah teungoh geubi peuneurangan-peuneurangan teuntang Aceh Merdeka keupada aneuk bansa, supaya nak sadar geuh. Kadang pakon lôn deungoe ureueng peugah Aceh Merdeka diseurang gob lôn beungèh. Karena cukup jeurah, Yang Mulia mandum ka tatheun. Disipak teuh, dipoh ilôn, teuba ujong-ujong beudé ditunyok watèe aku. Na tujoh krè tunyok watèe aku. Cukup menderita, nyan taplueng na drat-drat, kawat-kawat meudroe putôh ban tadeungoe teuntara. Berarti nyan dub trauma bansa Aceh ka, Yang Mulia. Meunyoe takalon adalah di Aceh watèe nyan, ngon Israel kan ka keujam Indonesia ngon Israel. Di Israel cuma dibom maté teusigoe, di Indonesia dipoh kan di lanya diceksa boh-boh gurèe teuh dikoh isak na bah lagèe gurèe lôn. Berarti kiban beungèh tilèe, Yang Mulia mandum. Deundam teuh. Ilôn kudeungoe teuntang dipujoe-pujoe Indonesia kan badan-badan ku geumeuntar. Sa nyan dub beungèh kon berarti meutamah deundam gohlom laju. Sabab jeurah that geutanyoe bansa Aceh, Yang Mulia. Manok-manok agam na saboh rumoh, manok-manok agam icok lé awaknyan berarti. Nyan dum na seungsara bansa Aceh, Yang Mulia. Neukalon keudroe ngon watèe nyan. Maka jih lôn beungèh, lôn lakèe meu'ah beureukat that, Yang Mulia. Kadang-kadang ilôn tensi kumusu pi rayeuk bacut keunan ka beungèh kon na. Nyan bah, Yang Mulia. Oh noe keuh mantong lôn lakèe meu'ah beureukat that, Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban password? Kiban password ni? Beri pendapat dari droeneuh bacut kan. Indonesia, Indonesia Cafe. Nah, Indonesia Cafe dan anti-anti penjajah Pancasila, laknatillah pembunuh ulama rakyat Aceh, NKRI, atau Khawarij, ya. Jadi memang nyan cit ka beutôi dari dasar awai-awai ka lagèe nyan. Indonesia nyan cit hanjeuet ngui lam aturan jih sikon nyan. Karena mana mungkin deh, tamukum hukum kafé, tunggu di ureueng nyan kafé. Tapi dikarenakan ureueng nyoe, alah hom lagèe nyan, geutam jampu lagèe nyan. Karena peukara jih tanyoe droe teukeudeh tapeumerdeka droe lé. Cara jih peumerdeka droe lé, lôn keudroe. Urusan awaknyan nyan urusan hom la walam, la haula wala quwata illa billah. Yang penting tanyoe tetap bersatu, peumerdeka droe deungon bansa Aceh. Merdeka. Merdeka. Jadi meunoe bacut bak lôn kan, Teungku host, jeuet lôn peugah haba bacut. Lanjut, lanjut. Jadi, lagèe Teungku Agam peugah bunoe, jadi kaderisasi nyoe kan gobnyan kan di luwa. Tiban cara tabentuk kan meunan. Jadi, uroe nyoe cara jih mandum dalam Al-Quran, ya kan? Nyang meunan. Jadi, siasah syariah, cara tamudeb ngon Islam. Jadi, meunyoe berpolitik, hai lôn na lôn teumé cit ileumèe. Hanjeuet cara lagèe Nabi Yusuf, lagèe Nabi Adam, hana lagèe Nabi Adam, lagèe Nabi Khidir, hanjeuet lagèe Nabi Khidir, lagèe Nabi Muhammad. Karena peue? Nyan pedoman. Karena cara tameupolitik nyoe pedoman jih Al-Quran. Makna jih pedoman berarti petunjuk inan mandum. Nyan nyang tujuan lôn agam peugah. Berarti tiban cara, ka meunan, karena meunoe peugah tiban cara, kader nyoe bèk gadoh. Ya. Cara masing-masing, tatanyong teuk bak ahli jih, tatanyong lom bak Teungku Agam teuk, tatanyong lom nyang bak ureueng Aceh Merdeka nyang gohlom iplueng dari geunaréh le that dalam bumoe Aceh. Pulom di Pidie, ya kan, di Aceh Besar, di Pasè, di Peureulak le mantong. Nyang walaupun hana geuwoe bak Allah lom. Nyan le that cara-cara tatanyong. Dan ulama-ulama nyang jeuet geusurah masalah siasah syariah. Nyan meunan. Mungkin teuk bak Teungku Agam leubeh lom, hai meunyoe inoe ka mungkin geupeugah. Panyang that cerita nyan. Jadi, uroe nyoe peureulèe tapeugah, tarekrut lé keuluwarga teuh. Nyang penting tapeugah. Lagèe contoh Palestina peugah keu Yahudi. Nyan Yahudi neuk hai. Peujeuet beuhe jih, karena peue? Dari ayunan sampai keu liang lahat nyan awaknyan jipeugah nyan musoh, sabab lam Al-Quran na geupeugah. Meunan cit tanyoe. Ya, meunan. Meunyoe seulaén kon jak peudong syariat Islam, sama cit, mang cara beda sabab kon Yahudi nan, karena di Jawa ibu kota jih, Indonesia. Sama cit. Ha, berarti nyan jih cit. Ha, èk manok èk canok. Ha, berarti hukum selain kon hukum Allah, jih adalah kafir. Berarti awaknyan jak peutamong ideologi awaknyan geutanyoe. Makanya tapeugah keu awaknyan nyang musoh teuh, musoh indatu, maka jih indatu tanyoe nyang geupeugah sabe. Selain kon hukum Allah itamong u Aceh, nyan adalah musoh teuh. Meunyoe kon ureueng nyan jak mé, berarti jak mé hukum laén di Aceh, jak jajah teuh atau tiban lah. Maka jih uroe nyoe, insya Allah, dari bacut-bacut nyoe tanyoe, tajalankan bacut-bacut keuluwarga droe teuh. Malah kamoe uroe nyoe, insya Allah lagèe lôn, lôn neuk peuisikan kemerdekaan nyan di Aceh, neuk pasoe kemerdekaan nyan. Contoh jih lôn neuk peugah cit, hai tapeugah cit forum nyoe kadang untuk jeuet neupeubuet droeneuh. Untuk tabateue péng Indonesia, berarti kamoe rencana meubloe kaméng bak masyarakat deungon méuh. Berarti meunyoe méuh nyan, meunyoe kaméng nyan yum 4 juta, berarti kamoe bloe méuh bak toko nyang terdekat, berarti deungon kur méuh. Kamoe yue peugah kawin cit. Ha, kawin méuh. Ha, hana peugah, hana bloe teulô takue lah. Ha, meunan. Meuseu hareuga jih 1,5 juta aneuk kaméng nyan. Kamoe peugah kawin méuh, na surat-surat. Ha, kamoe neuk misi kemerdekaan Aceh. Ha, jadi uroe nyoe lagèe Teungku Agam peugah, Taceureunoe babeh. Arti untuk taneuk lawan peunjajah uroe nyoe, ta-backup jih. Lagée contoh, taneuk lawan lagée Malaysia jameun na lôn tinggai, neuk lawan Yahudi. Coca-Cola di penjara bék na, tapeugét cola-cola. Ya, meunan. Meuseu Indonesia, Yahudi peugét Sprite, tapeugét merek laén nyang hi Sprite, plôk-plôk jih lagée Sprite. Jadi tapeugét anti bacut-bacut. Trép bak trép, trép bak trép, ata jih hana beurlaku lé. Hai meunyoe ka tapeugét péng méuh, ka tabloe ngon méuh, leumo, kaméng, soe han tueng, ka meunan. Jadi nyoe deungon bacut-bacut, deungon bacut-bacut. Jameun lagée nyan cit untuk peugadôh péng tanyoe, péng méuh, dirham. Ipeugét péng keureutah, ka ipeugah tinggi péng jih, ijajah. Nyoe kheueh taisi keumeurdekaan Aceh. Insya Allah, nyoe geubi panyang umu, ya Allah, i kamoe dalam 2 buleuen nyoe menjalankan, mengisi kemerdekaan Aceh kembali dengan secara bacut-bacut, insya Allah. Nyan dari pandangan lôn na bacut-bacut masukan, hai inoe lagée Teungku Agam peugah, sharing, ya, meunan. Nyang jeuet tapakék, laksanakan ju hai deungon gampông keu gampông. Meunyoe na ureuëng galak, deuek. Secara méuh cit enteuk beugét. Ya meunan. Hana nyang han jeuet, karena dasar jih jeuet, dasar na. Nyoe nyang tapeugah dasar na péng Aceh. Dasar na, ya, berarti. Tapeugah enteuk ukuran berarti meunyoe 1,5 juta, 1,1 juta, 1,2 juta. Meunyoe awaknyan hana, dari péng mantong talo tanyoe. Tiban cara uroe nyoe tapoh ekonomi. Tiban cara taprang kafé uroe nyoe. Tiban cara taprang Indonesia uroe nyoe beukalah secara ekonomi. Péng harus kembali kepada péng méuh. Cara jih bak droe maséng-maséng, insya Allah tapeugét. Ya, meunan nyoe bak lôn na pemikiran meunan bacut. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jadi na cara bak lôn, hai tuka-tuka pendapat cit Teungku Hok siapa. Jadi cuman uroe nyoe, tingkat an uroe nyoe perjuangan geutanyoe Aceh, dari phon sejarah geutanyoe perjuangan Aceh geupeunyata lé wali bahwa Aceh nyoe saboh nanggroe nyang merdeka dan merdaulat, bahwa tanyoe na nanggroe, na merdeka, na nanggroe, na rakyat, na pemimpin di masa awai. Kemudian bak thon 1976, wali geupeunyata keulai ata nyan bahwa na nanggroe, na nanggroe droe tanyoe. Hingga terjadilah tsunami dan perdamaian dalam uroe nyoe ka 30 thon. Jadi lam masa transisi uroe nyoe 20 thon nyoe, uroe nyoe, berarti uroe nyoe ka trok tingkat perjuangan tanyoe ka jeuet tapeugah bah perjuangan uroe nyoe bak TikTok, bak media sosial dan sebagainya jih ka bebas tapeugah. Meunyoe bor jih hanjeuet tapeugah pih bah lagée nyoe. Uroe nyoe cara uroe nyoe nyang peureulée uroe nyoe nyang nakeuh sistem pemerintahan Aceh nyang gohlom selesai antara kedua belah pihak nyoe harus selesai dalam padum-padum thon akan ukeue nyoe. Mungkin 2027 mata péng nyan hana lé, ka jeuet tapeugah mata péng droe teuh. Mungkin lagée nyan, cara-cara nyan mungkin awak-awak intelektual nyang na di ateueh nyang leubeh muphom ata nyan. Terima kasih. Nyang peue bak lôn Teungku host nyang mulia? Jeuet, Teungku Agam. Rakan, ya, terima kasih. Jadi kan, meunyoe geutanyoe tapeujiôh droe teuh bacut-bacut dengan sistem Indonesia, tentu jih cukup mudah. Phon ilée menyangkut dengan watée, ya. Meunyoe dicok sikap lé para peujuang geutanyoe, watée-watée nyang keunah meuseu uroe nyoe poh padum di Medan. Geutanyoe beusaban lagée watée Malaysia. Ha, meuseu di Medan uroe nyoe ureuëng droen poh padum lah kira-kira, antu dulu. Meuseu takeuju poh 11 meuseu jih, leubeh kureueng. Di Aceh ka poh 12. Ha, beudôh ih saban. Meuseu watée keureuja. Ha, meuseu tapeugah laju uroe nyoe kan, hai nyoe, meunyoe geutem, geutanyoe pih bék hana taharap. Pihak nyang ka berkuasa uroe nyoe takheun lah, beukah peujuang walaupun uroe nyoe gobnyan ka meusilik, ka takheun laju korban politik inan. Ipeugét keuteuntuan meuseu, ilakée lé awak-awak nyang mantong cinta Aceh lah, ka hana mandum cit saban kan, mungkin cit politik dah hana tateupeue kan. Ipeugét saboh keutetapan bahwa di Aceh uroe Jumat pri, Sabtu pri. Ha, sabab tanyoe uroe Jumat nyan uroe nyang paling tapeumulia, pang ulée uroe lah. Jadi watée tajak Jumat beursahaja, hana ngon bajée keureuja jak seumah Allah, hana ngon bajée geureuda nyan, meuteumeunan lah, hana ngon seupatu nyan. Bahkan di uroe Minggu tameulai keureuja tanyoe. Jadi awak-awak nyang beda agama na di Aceh kan hana. Jadi awaknyan ka meurasa, oh ma, biasa jih uroe Minggu nyan bibeuet that jih kan, bebas jih. Rilek ngon peurumoh i, watée jak gereja rilek, sabab hana ipike keu keureuja. Ka ibi nyan. Nyan kan, maka inoe kan sangat paradok Indonesia nyan. Ipeugah nanggroe mayoritas Islam, tapi uroe Minggu ipeumulia luar biasa. Ha, neukalon contoh maksud nyan, lakée meu'ah lôn. Lôn teupeue jih hana galak cit tapeugah keu gob. Tanyoe teungoh tapeupat droe kan. Nyoe cara tapeusé droe teuh dari sistem nyan. Pakon Indonesia, meunyoe nyoe kan ka Christmas sikit, na peue? Natal lah. Christmas. Nyan cukup mulia, rata mall di Jakarta atau pat mantong kota nyan muriah keudeh. Meunyoe tahun baru teumasok geuikot lé ureuëng Islam lom di Aceh. Malah tatam hana hai patéh. Nyan ka uroe gob. Ha, hana geupatéh. Jadi sampai ka beda tahun Islam hana that semarak, malah hai bi karnaval dan seterusnya. Dipeugét propaganda macam-macam. Ha, padahai peureulée tanyoe untuk tapeurayeuk tahun baru 1 Muharram nyan tahun Islam. Tapi ka beda agama jih, ka hebat tahun baru ureuëng minoritas. Arti jih ka minoritas awak-awak luwa Islam nyan. Hai meunyoe dari sensus kan, dipeugah minoritas Indonesia. Jadi Aceh uroe nyoe tanyoe hana fokus keu awaknyan. Fokus jih geutanyoe keu Aceh. Contoh maksud. Uroe keureuja pre Jumat Sabtu, mulai uroe apa kheun, uroe Ahad. Uroe Ahad nyan geutanyoe tamulai sinan. Ahad, Isnin, Majum sampai trok keudeh. Ha, beuteupat. Cara keureuja jih, diwajibkan atas pegawai di Aceh nyan bahwa beudeudong jamaah luho. Ha, karena luho kan watée keureuja kan. Ha. Peugét jamaah lagée pakon jeuet daripada jak pajoh bu bak kantin hana muphom urusan ideh. Tapi rata-rata pegawai di Aceh nyan, walaupun ata, nyan kan jeuet ipeujak ata nyan, meunyoe beutôi-beutôi ureuëng nyan cinta geuh keu Aceh bunoe. Maka bék sempat ka lagée iparuh manok nyoe keu wali. Lagée iparuh iték, ipuwoe iték lam paya. Jadi peutra lom, kegiatan sosial mandum masyarakat Aceh termasuk nyang geupeugah lé Teungku semua tahu bunoe. Mata péng jih meuh nyoe, pakon neupeue jeuet. Masalah jih uroe nyoe ilôn hireuen cit. Pakon bak seumeujid hana lé peugah Aceh Merdeka. Di dayah hana lé peugah Aceh Merdeka. Di meunasah hana lé peugah Aceh Merdeka. Padahai sipa-i padum droe sagai Koramil lipat. Peue na imé budé lam meuseujid, peue na imé budé lam meunasah, peue na ijak awaknyan mi kawai pitan. Bak droe nyan mandum. Maka lôn kalon, nyoe lakée meu'ah bak ureuëng rayeuk. Ilôn ka sampai teuingat lôn nyoe pribadi that beuh. Lôn lakée meu'ah beurayeuk that, hana maksud lôn peuremeh. Tingkat keupeurcayaan ureuëng Islam di Aceh nyan ka taragukan tanyoe. Phon hana geulawan lé keuzaliman, phon hana lé geulawan keuzaliman, han geutem peujak lé peukheun fisabilillah, geulawan lagée lawan ulama geutanyoe jameun. Sabab Quran ka hana beurubah. Pendidikan Quran nyan kan dasar pemahaman geutanyoe di udeb ureuëng umat Islam. Hana meugadôh jih. Pakon ureuëng jameun luar biasa seumangat Islam jih. Luar biasa jihad jih. Uroe nyoe ka meujampu-jampu meudeh. Keusan jih Islam nyan ka jeuet keu mainan. Ka keu lé beutôi-beutôi peudoman udeb geutanyoe. Quran nyan. Neubayangkan keudroe uroe nyoe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Malah kan wali watée udeb, nyan musabaqah hanjeuet nyan. Pakon nyan ka diperlombakan ayat Allah. Pakon jeuet uroe nyoe. Nyan oleh jak tes ureuëng tamong Quran. Cit ureuëng Aceh nyan ureuëng jak beuet mandum. Ha? Pakon teujadi uroe nyoe parlemen di Aceh nyan, ipeugah syariat Islam, tapi parlemen nasional. Barangkasoe mantong jeuet sinan. Hai PDIP nyoe jih bah mandum kan. Pakiban cara parlemen nyang sekuler ya peutupat hukum Islam. Itamah lakée droe mana? Oleh nyan terjadi dualisme hukum lôn di Aceh. Berarti leubeh peumanyang Pancasila daripada Quran. Contoh maksud jih. Ibeudôh Cina di meudawa i keudè sampéng ureuëng Aceh. Ka meudawa karena i sampéng keudè ureuëng Aceh na keudè Cina. Nyoe contoh. Ha? Geubong-geubong geubong paki-paki. Pakiban cara diadili. Kan langsung kon ngon hukum Islam. Pasti ngon hukum normal kan KUHP. Nyan bukti bahwa hana yum hukum Islam di Aceh. Padahai persoalan jih masalah agama, contoh maksud. Geuazan atau kiban di seupele ugoe that gabu azan nyang geutôi lé ureuëng, pakon ka karubu azan. Alah, ini kan bising ipeugah. Nah, kejadian tu, tapi kan hana trok bak pengadilan kadang. Jadi penghinaan-penghinaan ubeut lagée nyoe nyan terjadi di lingkungan masyarakat uyub. Tapi hana terungkap jih. Karena diredamkan oleh kekuatan sekulerisme Pancasila nyan. Jadi kekuatan ureuëng Islam nyan hanya sebatas simbol. Akhirnya Islam di Aceh nyan menjadi Islam sekuler dan Islam kelompok. Ka kon lé Islam yang beutôi-beutôi membawa rahmat bagi ureuëng laén. Dan kali Islam yang dilindungi oleh negara Islam. Akhé jih Islam di Aceh dipeuhanco karena dibiarkan oleh hukum-hukum sipa-i. Jin baca pasal 29 ayat 1. Nyan keuh maka lahé uroe nyoe, Wahabi keuh, Khawarij keuh, Syiah keuh, apa ikheun, awak macam-macam lah, termasuk nyang hanjeuet tapeugah kadang. Ka diadu domba. Malah diperdebatkan perkara syariat Islam bak debat-debat bupati, debat-debat calon gubernur. Padahai kan nyan. Baru je, baru je, oh, bah. Kadang iteupeue tan peue arti sipa-i nyang. Ini jelas teuka, bang. Oh, God. Hai nyang lôn teupeue beuh, mungkin beda pendapat. Sipa-i nyan PAI. Ya, pengkhianatan agama Islam. Karena awaknyan dirorong untuk dipeugadôh Islam geutanyoe. Geukheun sipa-i. Dalam bahasa nyan kan makna yang sesungguh jih. Tapi makna yang umum, ateueh nan awak nan blah di laut sipa-i mandum geukheun. Supaya untuk nyan kan bahasa baru di dalam sandi perjuangan geutanyoe. Akhé jih nyang jeulaih jih PAI nyan, peukheun nyan pengkhianat agama Islam lah, awak hana dimukung hukum Islam seubeutôi jih. Tetapi nyan kan susah untuk diterima karena na nyang bunoe bela-bela ureuëng Islam cit. Tetapi kelakuan jih awaknyan ipeubloe Islam untuk jak reupah nanggroe geutanyoe, ipeubloe Islam untuk jak peungeut ureuëng-ureuëng tanyoe hana muphom politik. Islam. Oh. Mik double kelong. Jadi, matang na watée host. Jadi, singkat cerita uroe nyoe, ketika geutanyoe tapeugeser dari kekuatan awaknyan, dari watée, dari pakaian geutanyoe, dari watée keureuja, uroe keureuja, meuseu kegiatan aktivitas aneuk muda, bék lé uroe nyoe jak ikut-ikut pertandingan bola ateueh nan piala awaknyan, tanyoe na piala droe teuh. Nyoe nyang membuat sentral ikheun, episentrum politik dan kegiatan ekonomi geutanyoe bertumpu pada Baitul Mal nyang na tapeuudeb di gampông. Nyan akan na saboh kekuatan baru uroe nyoe. Ketika episentrum ekonomi yang sifat jih infak dan sedekah di dalam Baitul Mal untuk memperkuat kekuatan ekonomi Islam melalui infak dan sedekah. Karena kekuatan Islam hana pala ini. Maka lôn peugah, ureuëng Aceh nyan dua goe rugoe uroe nyoe. Le geubayeue infak dan sedekah, zakeuet fitrah geuh, geubayeue pajak lom keu sipa-i. Tapi hana rugoe karena ureuëng Aceh nyan ureuëng nyang ikhlas. Geuanggap ju sedekah. Tetapi secara ekonomi, nyoe Cina kan item, sabai Cina hana urusan ngon agama jih. Urusan ngon laba rugoe sabai. Ureuëng Aceh kan urusan laba rugoe, urusan ngon ikhlas. Lôn kira ka cukup jeulaih, dalam tatanan kehidupan bangsa Aceh nyoe, geutanyoe nyang perbaiki kon gob. Maka meunyoe beutôi na awak geutanyoe, walaupun ka itamong lam parlemen, ka ikeureuja lam awaknyan, nyan peureulée neu-sharing ngon ureuëng droeneuh. Neupeuyakin awaknyan. Kiban cara awaknyan sekalipun uroe